Saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 sya wĩoo, twĩ wa katano wa matukũ 27, mweinĩ wa 10, mwaka wa 2023. Nĩtwĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũla ũkwĩthĩwa akĩtũelesya kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda, na maũvoo kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kũtheesya mbajeti ya ndambũka ya silikalĩ na bilioni 11, ũvathũkanu na nzeke kana nĩ milioni 500. Kyama kya Jubilee kwathana kwosa ivĩla sya ũtongoi sya Jubilee mbungenĩ ila syĩ ungu wa Azimio. Amwe ma ma MCA Kitui kũkũlya mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ weke kũlekeelya ũiiti kauntinĩ ĩno. Ngalama ya mĩkalĩle kũwetwa ta yĩetete mathĩna ma kĩlĩko kauntinĩ ya Masaku. Vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩwolete kĩmanza kya silingi bilioni 11 sya maũndũ ma ndambũka kuma kwĩ mbajeti, aivũthĩĩsya maũvoo ala mekũnyaĩĩkw'a nĩ imwe sya nyũmba sya maũvoo kana anolile milioni 500 syĩ syoka. Ndeto ii aneenea ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Taita Taveta kavindanĩ kala ũkĩvungũa mĩlatĩ ya maũndũ ma wĩnzi wa mavia ma lato. Angelina Musee nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta kana nĩwolete ngalama ya kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kwa kĩmanza kya silingi bilioni 11. Nimepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Ayutuvĩa ene nthĩ ndambũkanĩ yake ya Taita Taveta kwĩ ũmũnthĩ, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte maũlany'o me mwanya ma kũolanga ngalama itaĩlĩte sya ũtũmĩi wa ilovia nĩ kana mwene nthĩ avikĩe kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Tumesema safari itakayogharamiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italete waegezaji, ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda, ama kwenda kununua jeans, ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. Nũkũweta kana nũkũvikĩĩa kũolanga ngalama ĩĩ kwa kĩlungu kya 50 kwĩ mĩvĩa ya kĩsilikalĩ, wĩvo mũvĩa wa koti, mbunge na silikalĩ ya katĩ nĩ kana kũkitana na mĩkovo ya kĩla ĩvinda. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive, ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio mpango tuko naye. Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye ekali ma kaunti ya Taita Taveta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte maũlany'o me mwanya kwaĩlya sekta ya wĩnzi wa mavia ma lato. Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya muhimu, hasa katika kaunti hii ya Taita Taveta, shughuli ya madini. Na mnajua niliwaeleza ya kwamba mambo haya ya madini tutaipangia vizuri, ndio tuweze kutoa fedha, ajira na rasilimali kutoka sekta hii. Mheshimiwa Rais, sisi tutafanya kazi na viongozi wa Taita, serikali ya Taita, ili kuhakikisha haya madini yamewafaidi hawa wananchi na wameweza kupatia vijana wao kazi. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Ũtongoi wa kyama kya Jubilee mbungenĩ nĩwevĩta kũkitĩa aki yoo ta kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbunge kũkwata myanya yonthe ya kyama kĩĩ ĩla yĩkalĩlwe oyu nĩ syama ingĩ sya Azimio. Maivũthĩĩsya kũnyuvwa kwa mũyumbe wa Embakasi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mark Mwenje tawe mũnini mweũ wa mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini, na mamũweta ta mũteti waĩtye nzĩa na o mĩtũkĩ weteele kĩĩo kĩnene, na kwoou nĩwaĩlĩte kũsũanĩa ĩtambya yĩu na aisyoka ĩngĩ mũsyĩ Jubilee ya ũkava wa Sabina Chege. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũla e mũnini wa mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe mwolote Mwandu Sabina Chege nĩwamũkany'a mũyumbe Embakasi ũthũĩlonĩ wa sua Mark Mwenje, na ũla kyumwanĩ kĩĩ wosie mwanya wake kana nde vaati na wĩkalo wake kĩvĩlanĩ kĩu ũkathela na kĩĩo o ta ũndũ kyama kya ODM kĩnamwĩkie. And to my honorable brother Mwenje, who was coerced to remain in Azimio because he was to be given the position, I actually feel sorry for him because it is very short-lived. The same people, the way they did to me, they will come for you, Honorable Mwenje. They will mistreat you the way they did to me. And you know, I didn't see Mwenje anywhere when we were going around this country. I was on top of bus, the trucks, and I was also on top of cars. I got sick, I got malaria, I was abused, I was all over. I went against the will of my own people to fight for Azimio. So what they have done to me, if they have done to me, and they have decided to mistreat me. So Mwenje, you who only won because you of association, who never went out to look for even one single vote for Baba. So I actually pity. And I know they will be taking that position. So to Mwenje and the others who are a bit not with our team, we are still opening our doors. You come, we work together as a team. Jubilee is a strong party. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya ũtongoi wa kyama kya Jubilee mbunge na andĩki ma maũvoo, Mwandu Sabina Chege ĩngĩ nĩwakany'a ateti ala meona na mena yĩsilya ya no mamũvete kĩvĩlanĩ, aiweta nĩwĩyũmbanĩtye kũkwaithany'a namo kĩ-mĩao na ta kyama. This time, because I've heard my name has featured severally in the headlines and in the news, I am in a group of many. So let it not because Sabina is a nominated member, you think I can be an easy target. I have an army around me. Sorry that today is a weekend and people have already gone to their constituencies. And we thought it was important that we don't keep quiet. But the thing is, I'm not just alone, and this is not about my fight, it's a fight about the position of Jubilee. O na ũu wĩ o vo, ayumbe aa ma Jubilee nĩmakũlya kyama kya ODM kĩnenge ndaĩa ovisi wa Spika Moses Wetangula na kĩyĩekana na mbumano, na mũno mũno ĩtina wa Spika kyumwanĩ kĩĩ kũtambũa kyama kya Jubilee ta kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbunge ungu wa ũtongoi wa Mwandu Sabina Chege. Wa respect speaker wetu, speaker aheshimike. Mtu kama Murathe alitolewa kwa chama, Kioni walitolewa kwa chama. So chama ndio hii. The dance, therefore, has just started. The game has just started. We will play our role. You will see us as a third party. In fact, you know the numbers. UDA, ODM, now Jubilee. We will function in line with the expectations of our electorate, with the expectation of our party members, with the expectation of our conscience. No dictatorship, no harassment, no swindling, no conmanship. The Azimio coalition that we were in, we were not comfortable. You mistreated us. You never invited us for your meetings, so we decided to leave. And so there's no need of fighting back. The most important, do not fight the speaker. We are all grown-ups. We decided our way forward. Nĩmathana kũsukumana na ODM kũkwata aki yoo mbungenĩ, mwathani wa komitii sya mbunge, o ũndũ ũmwe na mwana wa nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge PAC, vamwe na ndaĩa ya kyama ĩla meũweta mainakwata ungu wa Azimio. Ũkava ũũ wa Jubilee ungu wa Mwandu Sabina Chege nũtangaasĩte kũthũkũmana na Mũsumbĩ William Ruto. As now a parliamentary party, we are still consulting. We are still doing now our audit to see where our members were. Because the way the distribution of the committees was done was very unfair. We were not consulted. Somebody decided where to put our members. So it's work in progress. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Amemba ma mbunge ya Kitui, evo Mũthengi Ndagara wa Tharaka na mũnyanyae wa Nguni, Jeremia Mutua, nĩmenda mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya Kitui ũeke kũlekelya maũndũ ma ũiiti Kitui kwa kĩla meũweta ene nthĩ nĩmaendeeye na kũũmĩa kumana na mũo wa ndawa vamwe na syĩndũ sya vata masivitalĩnĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa sivitalĩ wa Kitui kũkosa ndawa sya kũola sumu wa nyamũ sya nzĩa vamwe na kũkosekana kwa sitima masaanĩ ma ũtukũ. Ndagara na Jeremia maineena na kĩsese kĩĩ nĩmaumanĩa kĩko kya kwasya thayũ kwa mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũũmwa nĩ nzoka wodinĩ ya Tharaka na ĩtina wa ũsembwa sivitalĩ ũmwe kĩsionĩ, ndawa sya sumu wa nzoka syaa na atiwa nĩ thayũ aithamĩĩw'a kauntinĩ ya Embu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaendee kũelesya kũlea kwĩanĩwa nĩ ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kumana na kĩla meũweta ũleelu ũla ũendee mũvĩanĩ ũũ nĩũendee na kũtuma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui athĩna vanene na kũvikĩa kĩwango kya kwasya thayũ. Maineena na Mũtongoi TV nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, amemba aya matongoew'e nĩ Mũthengi Ndagara kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ nĩwaelesya ũndũ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana kuma wodinĩ yake ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũũmwa nĩ nzoka vala ũnakosie ndawa sya kũkusya sumu sivitalĩnĩ ũmwe wodinĩ ĩsu. Kama kiongozi wa jamii ya Tharaka kwa sasa hivi, jamii yangu iko na huzuni mkubwa sana, manake tumeweza kupoteza maisha ya mtoto msichana wa miaka 11 ambaye alikuwa anasoma darasa la nne katika shule ya Ndhangani Primary School, na huyu mtoto amekufa kutokana na kuumwa na nyoka aina ya black mamba. Wakati huo mtoto aliweza kuumwa na nyoka, aliweza kupelekwa hospitali, lakini cha ajabu ni kwamba hospitali zetu hazina dawa muhimu zaidi ambayo inajulikana kama anti-venom. Ndagara aiweta nĩ ũndũ wa kũmakya kwona amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui maivĩtũkĩthya ilovia sya kũthũkũma ene nthĩ, ĩndĩ ene nthĩ no maendee na kũũmĩa Kitui na kũvikĩa kwasya thayũ kumana na syĩndũ ila silikalĩ ĩtonya kũseseea. Vala ũkwenda mũvĩa wa ũiiti wĩkĩe masivitalĩ ma Kitui ndawa sya kũola sumu wa nzoka ĩvindanĩ ĩĩ mbua yĩendee na kua, na vala nzoka syĩthĩĩtwe iyumaalũka na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Lakini tunasikitika ya kwamba hakukuwa na anti-venom katika dispensary yetu ya Ndhangani, hakukuwa na anti-venom katika dispensary yetu ya Mukuyu, na huyo mtoto alifariki akikimbizwa katika hospitali ya Ishiara. Na kwa hivyo mimi kama kiongozi nitatoa wito kwa gavana wetu, manake sisi kama members of the county assembly tuko hapa kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuwakilisha watu wetu na haswa idara ya afya. Tukitoa wito kwamba gavana wetu na idara yetu ya afya iweze kupeleka anti-venom katika hospitali zote. Tũyuma Tharaka Mwingi ya ĩũlũ, nakw'o kũya Nguni Mwingi ya katĩ, maũndũ ma ũiiti no maendee na kwonzoeka vanene, vala memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ĩsu Jeremia Mutua ũkũweta kana mwene nthĩ ũngĩ kuma kĩsionĩ kyake nũnoomiwe nĩ nzoka na avikw'a sivitalĩnĩ wa Nguni kĩsionĩ kĩu ũnaĩ ũndũ wa kũmakya ĩtina wa kwĩthĩa sivitalĩ ũsu ũtanaĩ na sitima, kĩvindu kyusũĩe kw'o, na yu enda avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui anengane livoti ya ũndũ kĩvindu kĩla kyakĩte ndala sivitalĩnĩ wa Nguni kĩũvetwa. Kana kamwe ka mũkũni wakwa wa kura Nguni nĩkaũmiwe nĩ nyamũ ya nzĩ, na katawa sivitalĩ ya Nguni Dispensary, kana Nguni Health Center. Na sivitalĩ ũsu mavika meethĩie kĩndũ kya mbee sitima nĩwa disconnectiwe. Vai sitima, it was total blackout. Na meethĩa vai ndawa ya anti-venom. Na mũsyai oosa kana kake atwaa private. Makũlya sivitalĩ meewa ona issue ya transport ndĩvo. Na saa ici ũtukũ, it was late saa 4 sya ũtukũ. Kũu ngalĩ sya kũmosa kuma Nguni town kũthi Mwingi town sivitalĩ syĩĩkw'o. Jeremia aiweta ĩvindanĩ ĩĩ mbua ĩkua nzoka nĩsiendee na kwingĩva na mũvĩa ũũ wa ũiiti no mũvaka wose matambya ma mĩtũkĩ no kana kũtangĩĩa mwene nthĩ na mũisyo ũla ũmũkũnũĩa metho. Sivitalĩ ũũ wa Nguni ũte na sitima, nĩngwenda ũmanya CEO eka ata kũvika vu tũvikĩte. Sivitalĩ ũkethĩa ũte sitima ata? It was disconnected. Total blackout. Andũ makaitwa ata? And then number three, Nguni ward vai single ambulance. Ona mũndũ akomwa nĩ nyamũ ya nzĩ, ila syĩtawa ngũa, nyamũ ndune, mũndũ ũsu ũtw'ĩka no mũmanthĩa transport ũmũtwae sivitalĩ nene ya Mwingi nũkwie. So we need another ambulance in the entire ward. Tũkwata nĩtha no ĩmwe ya kwosaa mũndũ ũmwe nĩ nyamũ ya nzĩ kana awa akoswa mĩtũkĩ ũtwaa sivitalĩ. That is what we want. Mũvĩa ũũ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nũkũnwe metho nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui kũkony'a ũthũkũmi waw'o kũla kwĩ mwene nthĩ. Nataka kusema ukweli, shida kubwa sana ambayo ilifanya hata huyo mtoto Tharaka alifariki ni kwa sababu hakuna ambulance. Ambulance ya Tharaka ward ambayo ilikuwa inakaa Shampiu ilitwaliwa miaka ya nyuma, na ikaambiwa itaenda kurekebishwa na ambulance haijawahi kurudi. Ambulance ingekuwa pale Tharaka, huyo mtoto angetupa maisha yake. Manake huyo mtoto alikuwa amebebwa na Probox na ilibidi Probox itafutwe kwa majirani ndiposa huyo mtoto aweze kupelekwa hospitali. Maanisha sisi tulikuwa na ambulance ikapata accident, serikali inapaswa kureplace yenye ile ambayo ilikuwa. Watu wapate kupata mambo ya transport wakiwa wagonjwa, tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩta Onesmus Kyalo. Na tũilekany'a na livoti yake Onesmus Kyalo, tũlike kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla nzama ya silikalĩ sya mĩtuũko nĩvanĩĩe kũsukumĩa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kwĩtana ene nthĩ ma isio sya Ngengi, Mbingonĩ na Kĩvandĩnĩ, Matuu sub-kauntinĩ ya Yatta, na ala maendee na kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno kauntinĩ ya Masakũ, Andilo, aineena kavindanĩ kala nzama ĩno yatambũka isionĩ ithi nĩyaweta mavikĩie kĩĩ kumana na ũkũlyo ũla wathakiw'e mbungenĩ ya kaunti ĩĩ nĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Ndawa, ayenda thĩna ũũ ũthĩnĩkĩwe. O ĩngĩ, nzama ĩno nĩyaumbũla kana ene nthĩ ala makwatĩte wasyo kumana na wanangĩko ũla nyamũ ithi syatwaĩĩsye nĩmeũvikĩĩa na kũtũngĩwa ngalama. Ben Mũsaũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti ta ũũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya silikalĩ sya mũtiũko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Andilo, nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta ĩkũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa thĩna wa ene nthĩ ma Mbingonĩ, Ngengi na Kĩvandĩnĩ wa kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Twĩasya mbunge ya Masakũ na komitii yakwa nĩnakwatie petition kana kĩĩo kya andũ ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ nyamũ, na nĩtũenda ũmũetea solution kana long term solution kwa andũ ala mĩũnda yoo ĩnanangiwe na lĩu waanangĩka. Kwoou ithyĩ ta Devolution Committee ya Machakos County Assembly nĩtũkũensure kana KWS nĩmamũthĩnĩkĩa na kũmũhakikishĩa. Ithyĩ ta mbunge ya Masakũ Devolution Committee tũitetheanĩsya na MCA wenyu Mheshimiwa Ndawa nĩtũũmũetea solution nĩ kana wĩthĩe lĩu wĩ mũũndanĩ, lĩu ũsu tiw'o syana syenyu syĩsaa, nĩ kana wĩthĩe tũinasyoka na ĩtina, na no twĩsĩ mbeũ vala ĩvikie yĩ ĩũlũ. Kwoou nĩtũũmũetea solution, tũnengei ĩvinda nĩ kana tũwasiliane na KWS tũtethye mathayũ menyu. Nĩ mũvea. Ũũ nĩ ĩtina wa MCA wa isio ithi Judas Mbili Ndawa kũthakya ũkũlyo mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ayenda thĩna ũyũ ũthĩnĩkĩwe. Mooka vaa nũndũ wa ĩkũlyo yĩla tũnathakisye mbungenĩ ya Masakũ kũhusu mathĩna ma andũ na nyamũ. I nyamũ iuma kwoo kwasyo ikoka kũũ kũla kwĩkalaa andũ. Na nĩasya issue ĩla nene vaa vyũ nĩ andũ kwanangĩwa malĩ yoo na kũĩwa indo syoo. Nĩasya nyamũ ila tũũneenea vaa nĩ mĩvaĩ ĩtatũ. Zebra, kũlika mĩũndanĩ na kũya lĩu wa andũ. Na ĩla lĩu wathela, mũndũ, nyeki ĩla weteela aĩthye ng'ombe syake yũka yĩwa nyamũ sya kĩthekanĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ mbiti. Nasyo mbiti syũka ikaya mbũi sya andũ na malondu ma andũ. Na i mbiti nĩmbikamie vandũ weethĩa nĩ dangerous, especially kwa syana ila syĩ sukulu kwakya tene, nũndũ mũsyai ĩlasimĩka aamũke tene, aumaasye kana ikakomane na mbiti. Kwoou ũsu watw'ĩka thĩna mũnene. Kĩla kĩngĩ nĩ zebra. Zebra nasyo twavanda syĩndũ, giraffe. Yes, giraffe. Ndwĩa. Nasyo isu siĩsaa kĩla kĩndũ kyonthe. Ũkavanda nzũũ, wĩthĩa syoviwe syonthe nĩ nyamũ isu, na syĩndũ ila ingĩ syonthe sikaĩwa syonthe. Kwoou nĩvo tũũkũlasya vaa ta committee, tendaa ũmantha solution, na nũndũ andũ ala ma affectĩtwe nĩmanengane mathĩna moo, nĩ hope kana committee nĩ ya note, na nĩtwĩka whatever is practically possible nĩ kenda andũ maitũ maeke kũthĩna. O ĩngĩ, ene nthĩ ala maminĩte na ũkwata wasyo kumana na wanangĩko ũla nyamũ ithi itwaĩĩsye nĩmeĩtha maitũngĩwa ngalama syoo. Nĩtũkũensure kana KWS nĩmamũthĩnĩkĩa na nĩmamũtũngĩa ngalama yenyu, na ĩndĩ mayĩete long term solution nĩ kana nyamũ ii sivetangwe na maimũiĩa nĩ kana ĩla ĩngĩ mũikethĩe na thĩna ũsu. Ũkũlyo wakwa na ũkũlyo wa ndũa yitũ nĩ kana twĩkĩwe fence nĩ kana wĩthĩe nyamũ nĩsyaeka ũlika mĩũndanĩ, especially ĩkavĩte kuma kĩvandĩnĩ yũkothea mpaka ũsĩnĩ wa Mwĩtasyano, ũla nĩw'o tũvakanĩte na Mbitu. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũthĩnĩtw'e nĩ nyamũ syĩtwa nzaĩ, na ndwĩa, na mbiti. Na tanengana lipoti kwa andũ ma KWS, tũyonaa action mekwosa ta tĩalĩkĩle kana ta tĩathĩnĩke nĩ nyamũ isu. Kwoou tũyĩũkũlasya andũ ma KWS moke mose nyamũ isyo, maitwae vandũ, masiie vo, syĩkalae vau, sieke kũka kũu. Ĩniwe nĩ nyamũ ila syĩtwa nzaĩ. Na ĩndĩ silikalĩ tĩmĩkũlya nũndũ yu twĩ na nzaa, ĩtũnenge lĩu. Nĩkwĩthĩwa vala mbeũ ĩvikie, mũvuko ũmwe nĩ ngili, na nyamũ etha nĩsiemete, tĩinengwa mwanya tũivetange, etha silikalĩ ndĩũvetanga. Ĩla naĩ sukulu naĩ mwana scout, na mwĩao namba 6 waasya, "A scout is kind to animals, he learns about nature and he is concerned about its protection." Ũu ti kwasya kana mũsikauti ndaĩte ũya mbũi, kana ndaĩte ũaa nzoka. Emba nĩwoona nzoka, waĩte ĩkũlya, "You and the snake, who is the odd one out?" Emba nzoka yooka nyũmba kwaku, of course, nzoka nĩyo odd one out. Kwoou either ĩkw'e, kana yĩvetange nyũmba kwaku. Naku, wathi kĩthekanĩ wakomanĩa nĩ nzoka ku, ũyĩkũlya, "Who is the odd one out?" Kũu kĩthekanĩ nĩ kwa nzoka, yu nĩwe waĩte ĩvetanga vo. Na if for this matter, as we talk, andũ makwa, they are very innocent. Ii nyamũ nĩsyo syuma kũya ikokothĩny'a andũ makwa. Na nĩvo tũkũlasya andũ ma KWS matũnenge a permanent solution. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na tũilika kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana mũvĩa wa koti kauntinĩ ya Makueni nĩwambĩĩsya ũkava wĩ mwanya wa kũmew'ĩthanĩthasya ala me na makoani masikatanĩte na meenda kũminĩa makoani moo nza wa koti. Nĩ ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũyũ, Teresia Mumbua Matheka, na yĩtĩte vamwe ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũyũ wa ũsili wa makoani. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kwĩanana na Teresia Mumbua, nĩ kana ĩtambya yĩĩ ĩtetheesya mũno kũolanga wingĩ wa makoani kotinĩ. Ĩndĩ aweta kana vakethaa ve mũtalatala wa kũthoima makoani aa na kũsisya ala matonya kũsilĩlwa ũtee wa koti. Aina za kesi ni kesi zile tunaita watu wameshtakiana, aina za civil cases. Kesi ambazo watu wanadaiana ama kesi za madai, na kesi za urithi sana sana. Kesi aina hizo ndizo ambazo tunatumana watu waende kufanya mediation. Kwa namba saa hizi ndio tunaanza. Kesi ziko nyingi ambazo ziko kotini, lakini zile ambazo zitafanywa mediation, kuna procedure ambayo tunaita screening, ambayo kuna watu wamepata kati ya makarani wetu wa kotini mafunzo ya namna ya kuziangalia kesi hizo na kufanya ile tunaita recommendation kwamba hii inaweza ikaenda mediation. Lakini hata hivyo, jaji au hakimu ambaye anasikiza kesi anaweza kuona kesi hii inavyofanana ama vile ilivyo, inahusu jamii, familia, ama inahusu mambo ambayo watu wale wanahusika wanaweza wakaenda wakaketi chini na wakasuluhisha. Pia wakili wa wahusika wanaweza kuona kwamba kesi hii ambayo wanafanya ni kesi ambao wale wahusika wanaweza wakaenda kufanya pia mediation, na pia wenye kesi wanaweza wakaomba kesi iende mediation. Makĩtwaĩĩsya mũatĩanĩo woo vaa mũsyĩnĩ wa Wote. O ĩngĩ, Teresia Mumbua wa Matheka, ũla nĩ mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Makueni ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, nĩwaweta kana nzĩa ĩno ya ũsila makoani ũtee wa koti ve mũkwatanĩthya nĩ nzĩa ĩngĩ ya kũete ũuu nthĩnĩ wa kĩsio, na ĩngĩ ĩkakua ĩlungu ya mĩthenya 60. Lakini ile ya muhimu sana ni kwamba wale watu ambao walishtakiana mara nyingi, wakija kotini wanakuwa kama adui. Si unaona? Lakini wakiketi chini, wazungumze mambo yao, wasuluhishe kesi hiyo, hiyo inasuluhisha. Lakini katika ile tunaita justice system, faida kubwa ni kwamba inapunguza mrundiko wa kesi kotini. Kwa nini? Kesi ikienda mediation, inachukua muda mfupi sana. In fact, wanapewa siku 60 kumaliza kesi hiyo. Unaweza kuta kesi imeishi kotini hata miaka 10, miaka 20, lakini wanachukua siku 60, ama hata less than 60 days kusuluhisha hilo jambo. Maana wakiketi chini wenyewe wanaona kisa na maana ya, I mean, kiini cha hiyo kesi na wanaweza kusuluhisha. So, kuharakisha kesi itoke kwa system, kupunguza mrundiko wa kesi, kurudisha uwiano kwa jamii, na pia ukiangalia kesi nyingi za madai, unakuta watu wamedaiana pesa nyingi, pesa zimekatalia katika system ya kotini, ambazo zinafaa kuwa zimerudi kufanya biashara huko, kurudi kwa system. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni. Nĩna mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa wendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ũkewa ũsu wake Caleb Kyalo nĩwe ũkwamba ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa mbee, na tũisyokethya nĩ maũvoo makonetye mathĩna ma kĩlĩko. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya. Wongeleku wa mathĩna ma kĩlĩko katĩkatĩ wa Kenya wĩwetwa ta ũetetwe mũno nĩ kwambata kwa ngalama ya thayũ. Sub-county ya Masakũ yĩ yoka yĩwetwa ta ĩvikĩawa nĩ awau ma kĩlĩko vakuvĩ 70 kwa mũthenya. Ũtalo ũũ wĩwetwa ta wongelawa nĩ andũ kwĩthĩwa mate na mawĩa na ilovia na kũtũmĩa makwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko kumana na maũsũanĩo maingĩ. Kwĩanana na mũnene wa mowau ma kĩlĩko kauntinĩ wa Masakũ, Regina Mumo, nĩ kana aingĩ ta methĩawa na nzaa, kĩndũ kĩla kĩtumĩte ũiiti woo wĩthĩwa wĩ na vinya. Kwĩanana na Regina, sub-county ya Kangundo noyo ĩtongoetye kwa awau ma kĩlĩko nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, ĩatĩĩwe nĩ sub-county ya Masakũ, ũndũ ũla wothothetwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Regina Mumo, na ũla ũngamĩe mũvĩa wa andũ a kũthĩnĩkĩa syĩko sya ũwau wa kĩlĩko kana mental health, ewete kana syĩko isu nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno nũndũ wa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kwĩkalĩla ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, na kũtuma aingĩ moo matavika masivitalĩnĩ kenda kwĩkĩwa ũkunĩkĩli, na ala mena ũtonyi wa ũvika kwĩtha matatonya ũtũmĩa ndawa isu nesa, nũndũ aingĩ moo ona maitonya ũvikĩa mathooa ma malĩu. Say, kumekuwa na shida ya maisha, the cost of living. I think that is the most critical thing at the moment because people lack money, finances. I think employment is maybe low or it's not taking place. And when people go to seek for employment and they don't get, then you find even the cost of living is becoming a challenge. We hear our patients complain that they go without food, even when they come to seek for treatment, and then they are given the medication. Utapata mtu anasema, "Hii dawa nikipewa, nitakula nini ndio niweze kunywa dawa?" So unaona, also treating the conditions also becomes a challenge. O ĩngĩ ndaelesya kana syĩko ii nĩsyothothee vanene nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila, mũno mũno ũkalĩkonĩ wa Kangundo, na vaa ũkamba wa Masakũ, isionĩ sya mũtitũnĩ, katĩ wa ingĩ. Ndakũlya amũika maendee na kwĩvathana na mĩtuo ĩsu nĩ kenda kwĩvathana na ũwau wa kĩlĩko. Well, as compared to last year, this time we see that the problems have gone high, and the county or the sub-county that is reporting bigger numbers of all ages suffering from mental disorders, we can say it is Kangundo. And Kangundo is also followed by Machakos or Central Sub-County. And the reasons attributed to this, it is because of the common thing, the substance use. The substance use among the youths and also among the other age groups. And also within Machakos Sub-County or Central Sub-County, you find there is a place called Mutituni. Mutituni, Mua Hills, yeah, there is that problem. The registers we have, when we see the patients, inaonyesha substance abuse is on the rise. O ĩngĩ ndendekethya silikalĩ siendee na ũtũmĩa community health promoters kana aiiti ma ndũanĩ kũisasya ene nthĩ na kũmataa mavike masivitalĩnĩ ũwau ũũ ũtanamba kwĩkinyĩa mũno. Yeah, it is very important in the county of Machakos to incorporate the CHVs into mental health services. Even if they may be doing other services, it is very important for them to include mental health, because if they are trained to talk to the public, we know these are the people who are at the ground. They are just at the community level or level one, and they are also within the level twos. So these ones, when they are at the community, we know they know the homes, they know the community very well, they know the homes that have people who are suffering, experiencing mental disorders. They even know the families that, where the mother, the father have some conflicts. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamenda atongoi ala asakũe ilionĩ kĩvathũkany'o kũtethya wĩa woo vate kũlikĩĩla wĩa wa ũla ũngĩ wa kwĩvetangana na ũteti wa tene. Mwangangi aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Katangi Yatta, nĩwamenda atongoi kũkwatĩĩa ũthũkũmi wa maendeeo na mayĩvetangana na kũaany'a isio nthĩnĩ wa ũthũkũmi. No ithyĩ vasita no eno ithyĩ tasya ĩ, tĩvoyee lĩu. Nĩ ũkilya waia mesanĩ ũsyoke wona ũngĩ ũkethĩa ĩ. Nĩwĩkilaa tũsyaanĩw'e mailũ maingĩ. Na nĩmo menyu. Katiba kala mũtĩ nako ka mwaka wa 2010. Katiba kau nũndũ niĩ ta nyie nakũnĩa, naku wakũnĩa, Reverend akũnĩa, na ala angĩ wakũnĩa kula. Wasya kaa nĩko keũtũsũvĩa, nĩko keũtũdirect ũndũ tĩĩka. Kathianĩtye mawĩa. Kwaany'a mawĩa nĩmaanisya ata? Nĩmaanisya embwe nĩ senator ena wĩa wake wa ĩka. Embwe nĩ mũjumbe MP, tola twĩ nake vaa Yatta, kana Masinga, kana Mwala, kana na kũũ Kangundo, kana even Kitui, ena wĩa wake wa ĩka. Yu tambĩĩa siasa tene wĩano, andũ mekwasya, nĩw'o measya yu nakwa nĩũngamĩte na ngania, nake ũngĩ akasya ũngamĩte na ngania. Ona mwaka ũmwe inamba ũthela, ona kana kala maybe kana conceiviwe, wamina wa ndeti ya kĩthito. Tita kana mbosi yao. Andũ nĩmambĩĩie siasa sya 2027. Yu tiendete, manya andũ aa mũkũnaa kula mũitũmĩawa naĩ na andũ ma siasa. So, ndikwasya ĩ, if you are a member of parliament, fanya kazi yako ya bunge. Ikiwa wewe ni seneta, si ufanye kazi yako ya seneta. Ikiwa mimi wewe ni deputy governor, fanya kazi ya deputy governor. Na tuachane na serikali ya kaunti ya Machakos. Ikiwa sasa nitaanza kufikiria 2027, na hata we have 4 years to go. Na watu nimesikia hiyo story baada hii. Not necessarily in Yatta, but I've heard elsewhere ati watu tumeanza, vai kĩndũ kĩtawa kweteela. Mwĩthukĩĩsye, mbingwa imatũ, vai kĩndũ kĩtawa kyaũ kweteela. Embwe ve mũndũ weteele etawa Mwangangi. After Wavinya wa Ndeti ailĩte embwe Mwangangi. Wao wengine wezi. Sio ni shauri yenu. Kwani mimi ni mjinga namna gani? And that is why siwezi letea huyu mama kisirani. Nataka nimshike mkono kabisa na nimuombee amalize term yake vizuri. Aĩmi na ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ nĩmathuthw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ mbua nene ĩkwĩkwatĩw'a kua isionĩ syoo kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nzikaĩonĩ sya kũendeea kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtĩ, kũmĩsũvĩa na kũmĩvanda ya KEFRI ũvonge wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi yĩĩ, Doctor Michael Okeyo, nĩwenda aĩmi kwaĩlangya ũĩmi woo kwa kwĩkĩa mĩtĩ katĩkatĩ wa mĩmea ĩla mekwĩthĩwa maivanda ĩvindanĩ ya mbua. Aiweta nzikaĩo ii ta sya kũtetheesya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Doctor Michael Okeyo aineena nĩwathuthya aĩmi kũvanda mĩmea yoo yĩ mwamba na mĩtĩ mĩũndanĩ yoo ĩvindanĩ yĩĩ mbua nene ĩkwĩkwatw'a kua isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkambanĩ na nthĩ ya Kenya kwa jumla. Aiweta ii ta nzikaĩonĩ sya kũkitana na ũalyũku wa nzeve, ta kũkũsũa kwa mavinda mavĩndũku ma mbua, na ĩngĩ kũoleka kwa iwango sya mbua isyanywa na ĩvinda ya vau tenenĩ. Tunapopanda miti, chini ya miti huwa tunapanda nyasi. Kuna aina ya nyasi inafanya vizuri sana, kwa sababu wakulima wengi pia wanapanda, wana mifugo. Tunapofanya hivyo, wanaweza kuvuna nyasi, wanapata mbegu ya nyasi, wanauza. Nyasi yenyewe wanauza, wanalisha mifugo yao, wanaendelea kupata mapato kutoka shamba yao. Na kama hawakupanda nyasi, wanaweza panda pia dengu, ambayo ni green grams, wanapanda mbaazi, ambayo pia inawasaidia kupata mapato ya katikati ya mwaka, wanapoendelea kuongoja miti ikomae. Na uzuri ni kwamba miti inapokomaa, inaenda juu. Na kama miti ya mkao, inaweza kuwa 1.5 meters kwa mwaka. Unapata baada ya miaka 2, 3, kuna kivuli juu. Kuna kitu inaitwa microcatchment. Unapata mazingira yamebadilika na tumechangia kurudisha nyuma tabia nchi. Mambo ya climate change tumerudisha nyuma kwa sababu ile hali ya joto kuliko kupanda juu imerudi chini kidogo, na inaponyesha, maji inaenda kwa mchanga, mimea inamea vizuri, tunakuwa na kwamba tumepata maendeleo mingi katika shambani. Linet Mumo, ovisa wa kwĩka ũkunĩkĩli kĩsesenĩ kĩĩ kya ũkunĩkĩli kya KEFRI, na kĩthuthya aĩmi kũvanda mĩtĩ ĩla yĩendanasya na maũndũ ma nzeve ma ĩlembeta yĩĩ ya Ũkambanĩ. Ithyĩ ĩla twĩ kũu KEFRI, twasya tũdeal na dryland forest na kũ encourage aĩmi kwondũ wa ũvanda mĩtĩ ĩla suitable to dry areas. Mĩtĩ ĩsu nĩ mĩtĩ ya kĩasili, ĩla nĩvo ta mwelandathe, ve mũnina, ve mũaa, ve mũthiia, na ĩngĩ mingĩ. Ĩũlũ wa kĩĩ, Linet aithuthya aĩmi ala matũanĩe na mbũsĩ kũvanda mĩtĩ mbũsĩnĩ ii ta nzĩa ĩmwe ya kũitũngĩĩa na ĩngĩ kũĩkĩĩthya inang'ala ĩvindanĩ ya mũnyao. Apart from mĩtĩ ĩsu ya dry areas, nĩtũ encourage farmers ala maumĩte along the rivers mavande mĩtĩ ĩla ĩtonya kũsũĩĩa kĩw'ũ syananga mĩũnda yoo. Na mĩtĩ ĩno nĩ ta bamboo, ĩla ũmĩtaa mũangi kwa Kĩkamba, no mũvande o mũnina, no mũvande o mũaa, no mũvande nduluĩ, na mĩtĩ ĩngĩ mingĩ. Ndĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Amanyĩw'a mayĩkwatĩw'a kwĩka mĩtiani mĩnene vaa Kenya, yu asyai nĩmendeka maiketĩkĩle kũvĩngĩĩsa ilĩko sya amanyĩw'a, na mũno ala makauma mĩsyĩnĩ kũthi sukulu kwĩka mĩtiani. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, kana KEPSHA, na ũla ĩngĩ nĩwe mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Kangundo DEB, John Ndambuki, eweta kana maũndũ ma mĩtandao kana simũ mayaĩle ũtũmĩka kũkenga amanyĩw'a ala meteelete mĩtiani, nĩkwĩthĩwa syĩko sya ũkengani nĩ ũvathũkanu na mĩtalatala ya mũtiani, na mĩtiani yonthe nĩ mĩsũvĩku. Aineena kĩĩ ĩtina wa ĩseso ya sitting rehearsals, kana mawĩyũmban'yo ma mũthya kweteela mũtiani wa KCPE na KPSEA, aiweta amanyĩw'a nĩombanie nesa kũvikĩa vau na meteelwe kwĩka nesa mĩtianinĩ. Mũtiani wĩ simũnĩ, na vai mũtiani wĩ vandũ ona va vonthe. Mũtiani nĩ safe. Kwoou mũikatate ũ confuse syana, kaĩ ũkonasya simũnĩ kĩndũ kĩte vo kya ũkenga kana, wĩthwa wa confuse kana. Kana nĩ prepared kwĩka mũtiani, na syana sii syĩkale nthĩ, syeteele mũtiani ũla ũwetwe Monday, ũsu wĩ mũtiani ũla wa w'o, na syana iyĩka mũtiani nesa. Ĩvinda yitũ ya kwĩka sitting rehearsal mũno wa ũmũnthĩ, na nĩasya vaa twĩ na syana 190 sya class 8, ila sya sukulu ĩno, na twĩ na syana 138, 138 sya KPSEA kana grade 6, na nĩtũhostĩte sukulu ingĩ ilĩ o vaa nthĩnĩ wa center ĩno yitũ. Kwoou ve na syana karibu 300, candidates 350 ala mekwĩkĩa mũtiani vaa. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kana ithyĩ ta alimũ twatie mũno vala tũtonya kuma mwaka ĩla ũnambĩĩe. Nĩtũmbanisye syana, twasomethya, twamina syllabus tene, na twĩtha na ĩvinda yĩngĩ ĩseo ya kũrevise na syana sitũ, na sya revise nesa, na syana sitũ nĩ prepared kwondũ wa kwĩka mũtiani, na syĩ kw'o, na syĩ ready kwĩka mũtiani. Ndonya kũkũlya nĩ syana sitũ si relax. Kangundo yonthe na kũla kũngĩ, syana i relax, na iyĩka mũtiani nesa, kũte tũyenda kwĩw'a syĩndũ ite nzeo sya syana iyĩka mũtiani. Twenda kwĩw'a kũtũlĩte, na kĩla kana kaĩka mũtiani ũndũ kanasomethiw'e nĩ mwalimũ, na kĩla kana kaikethwe na thĩna, na vaikethwe na mũsyai wĩ na thĩna, syana syonthe syĩke mũtiani nesa. We have prepared ourselves and we know all the instructions, so that's all. I'd like also to thank my head teacher for giving us ample time for revision, and I pray that we may pass with flying colors. I'm a student in class 8. I'm waiting for my KCPE, which I'm sure of we shall pass and excel with flying colors. Saa 4 na ndatĩka nĩ 12, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na tweethĩwa tũitetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũtũelesya kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndekũlwa nĩ nguthu nene ya aandĩki ma maũvoo ala makwatana na kũĩkĩĩthya kana vilingi wa maũvoo nĩwaĩla. Nĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Koma nesa.